Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu ding kekatamu pung lay sponsors kaniti pung kawalung aldong nobenang misang parangal para king solemnidad nang Kristong Ari, di Sister Gloria Medina, si Brother Louie Medina, Sister Maan Medina, at Sister Filipinas Lopez. Ampo ding miyembru da ring honorarias. Kapasalamatan da naman para king mumunang aldong Triduo parangal king Birhen Madre Milagrosa, di Sister Agnes Bondoc, Sister Jocelyn Lasatin, Sister Nerissa Trinidad. Antimurin kapasalamatan da ri Sally Francisco Seller and family, Jose Pepe Ison, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Rodin Gonzalez and family. Kapasalamatan king anibersaryu ning keyang pang-ordain, Reverend Father Emmanuel Contreras. Special intention, Ditz and Lita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Roselina Tolentino and family, Mayor Teddy Tumang, for the successful operation nang Edgar Daluz. Para king malalagwang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Elmi Ronquillo, Megan Centeno, Marty Kleiner Bayani, Joe Tolentino, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Aida Ocampo, Florencia Mercado. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Norma, Ramon, Jose, Levi, Trinidad, Remigio, Ederma, Most Reverend Enrique, Father Aristotel, at ding baldang kaladua king purgatorio. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabi ya kekayu. Mayap a abak pu kekongan. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing tagumpe ring kekang martir, pagkaluban da ke sanang tula, ing karelang alimbawa pasiknangan ning kasalpantayanan mi, at ing karelang panalangin pagdala ra king bayung tetagan. Bendisyunan me iting kapagmasusyan mi kang San Andres Dunglac at ding kayabe na, at dakayan mu kami king karelang tetagan, lugud, at kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Makabeo. Sinabi da ri Judas at ding kapatad na, Ngening simbut tana la ring kalaban tamu, munta tamu Jerusalem, ban linisan ya ing templu, at ulitan ing pangatagulaling na. Inya mitipun la ring sablang sundalus at minukyat la king bunduk ning Sion. Kaybat, itang abak ning ka-25 aldo ning bulan ning Kislev, king ka-148 banua, midaun lang sakripisyung makayagpang king kautusan ning bayung altar ning pidudulukan ain a telakad da. Iti ya naman ing panaun at aldo inyang ding Hentil lepas tanganan de ing templu. Tegulaling de kambe ning kanta a pamipasalamat. Babagayan ding alpa at plauta at pompiang. Migsakab la ring sablang tau at simban de ing Dios, uli ning tagumpe a binye na karela. Walu lang aldong pigmasusyan ing pasibayung pamitagulaling ning altar. Kambe ning maragul a tula, kabang magdala lang ain a durulukan, a ain ning pamikakapatad, at ain ning pamipasalamat. Pelamutyan de ing arap ning templu karing gintung korona at mangalating kalasag. Binayu da la ring pasbul dalan at ding kuartu da ring pari, at dininan da lang pasbul. Mika maragul a tula karing memalen, at ing kamarinayan da uli da ring Hentil, milako la. Pikayari ra kanita ri Judas at ding kapatad na, at ing mabilug a kapulungan ning Israel, king balang banua, king panaun a anti kanita, pagmasusyan ing pangatagulaling na ning altar, king mitmung saya at tula, kilub na ning walung aldo. Mag-umpisa king ka-25 aldo ning bulan ning Kislev. Ing amanu ning Ginu. Pupurian mi ing degulan ning kekang lagyu, O Dios a mayupaya. Mipuri ka, O Ginung Dios ning Israel a pipumpunan mi, ngeni at anggaman king alang angga. Keka, O Ginu, ing degulan, ing upaya, ing linang, ing ligaya, at ing tagumpe. Pablasang ing atsu banua at keti king yatu, keka ngan. Keka ing pamanyakup, O Ginu. Ika ing kakatas-katasan king sabla-sabla. Keka magmula ing sablang pibanyan at dangal. Ika ing sasakup karing sabla. Atyu king gamat mu ing sikanan at ing upaya. Atyu king upaya mu ing munye degulan at sikanan karing sabla. Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa ku nune mu king kapamilatan ku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Lucas. Linub ya i Jesus king templo at tinabi na la ring magtinda, ngana karela, makasulat, ing bale ku mayaus yang bale pipanalanginan, dapot ikayu, gewa yeng tuknangan da ring mapanako. Aldo-aldo tuturu ya i Jesus kilub ning templo. Buri da ring pamuntuk ding saserdote, ding eskriba at ding makatua ning balen, king ipapate re. Dapot e la manakit paranan nung makananu nang arapat iti. Uling mabilug a balen, taimtim yang makiramdam keya. Ala lang buring salanan king sabian na. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. Ing kekatamung ebanghelyu, nung lawan taya ing kontekstu na, atyu ya halus ketang banda na nang tauli, nitang anyang minimua ing Ginu tamung Jesucristo, uling ing bale na ning kayang mismung Ibpa, e de mu gewang bale da ring mapanako, nune gewa ya namang palengki. King palengki mu pu, nanung atin? King palengki, nanung atin? Na? King palengki ating magtinda. At nung ating magtinda, ating sasali. Ing buri nang sabian king palengki, ating komersyu. Inya pin potang sasali ka, kutang mu magkanu ing bayad, at pota namang e me buring presyu, Nang gawan mu? Tatawad ka. Tatawad ka anggang potang mangalugi ne rugu ing magtinda. O kaya naman, posible naman, ing magtinda, sobra ne man katas ing presyu na para pamisali ne keka. Barter, ating palitan, ibie me kanaku ini, makanini ing bie kung kapalit keka. O nung pwede naman, pwedeng ibaba meng bagya. E pu ba balamu sounds familiar? E pu ba balamu lagi taya namang gagawan? Lawan yu pu, king kilub ning pisamban, e mu rin wari makanyan. Balamu gagawan tamu ne ing Apung Ginu, magtinda ya, at itamu sasali tamu. Nga tang kagad sasabi, Ginu, ibie me kanaku ini. Potang binie me kanaku ini, pagsilbian da ka. Ginu, potang sinalese ing kanakung kamag-anak, e kami gaganaka, simba na ku kada Domingo. Ginu, potang mipasar ku, makanyan, makanyan. Ginu, potang menyambut ku king loto, itang kapit na, ibie ke king pisamban. Palengke ne. Palengking palengke. Itang manyawad ka, mamie kang kapalit. Kaluguran kung kapatad, king kekatang ebanghelyu, ing Ginu tang Jesucristo, papakit nang tutu nung nanu ya talaga dapat ing maging ugali tamu at disposisyun king kilub na ning pisamban. E dapat palengke. At e dapat ugaling palengke. Dapat king kilub na ning pisamban ugaling mangadi, uling ing kilub na ning pisamban ngana ping sasabi ning Ginu, bale ne ning Apung Ginu at bale yang pipanalanginan. At makananu, ing buri na bang sabian, e ta na manyawad. Ing buri nang sabian, e ta na makipag-barter king Apung Ginu. Balu yu pu, simple mu pu ing anyawaran na ning Ginu. Potang mangadi ko sana, aliwa mu itang manyawad ka. Itang potang mangadi ka sana, ali itang balamu naman ba-blackmail me ing Apung Ginu. Itang potang e na gewa ini magtampu ka, potang e na binie ini, e na kasimba. Nang anyawaran na ning Ginu? Sana nung atyu ka king kilub ning pisamban, nung tune mangadi ka, king kapupusan, pabusten mu nung nanu ing kaburian na ning Dios malyari king bie mu. Uling apin naman talaga ini ing mismung panalangin e. Apin naman talaga ini ing kabaldugan nung bakit ing lugar a iti lugar ne ning pipanalanginan. Uling buri tamu nung nanu ing kaburian na ning Dios marapat kekatamu. It may just be coincidences o migkataun mu at minakma la retang anyawaran yu king Ginu. Pero tandanan yu pu, e naman aldo-aldo makma la ring anyawaran yu king Apung Ginu. E naman aldo-aldo mipagkalub la ngan ring anyawaran yu king Dios. Inya pin sana ing kekayung attitude, ing kekatamu sanang pamanlalawe, ing kekatamu sanang pamanugali king kilub na ning pisamban. Pabustan tamu na ing Dios yang manigobra kareng sabla-sabla. Pabustan tamu na ing Dios yang magari king bie tamu, at pabustan tamu na ing kayarian na, idala na king kaganapan na nung nanu man ing kaburian nang malyari king bie tamu. Uling potang makanta, alang sakit lub, potang makanta, alang ma-disappoint, potang makanta, alang mimua king Dios, uling balu da, manalangin da, Aliwa ing kaburian da, nune ing kaburian na ning Dios yang mangibabo king sabla-sabla. O ngening kutang ku, mangadi kayu o mamalengki kayu? Atyu ko kete ban mangadi o mamalengki? O lawen yu, anggyang ikayu e balu. Sana, keng kilub a iti, pangadi mu, e ko makipamalengki king Apung Ginu. Talakad ko pu. Kareng balang kayadwan na ning pakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Para karing mamuntukan king Santa Iglesia, pagkapilitan da sanang papanatilian ing kabanalan at kagalangan kilub ning bale na pipanalanginan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Para karing manimura ring bansa, e la sa maging sabagal, nune bagkus ilang manimuna king pamaglualu, pamag-ayus, at pamaglarin karing templo ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Para karing daralan kasakitan, ding ating problema king bie, ding miminalub, e ra sa kakalingwan king mayan dang atagpuan ing kasnawan at kapayapan kilub ning pisamban, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan, e ta sa kakalingwan king ding bale na pipanalinginan ning Dios, ila naman ding manimuna nang lugal pituturuan, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, pakiramdaman mu ring kekeng kayadwanan, deti sana maging gabe mi la king dalan painturu king kekang kayarian, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rin ing ain ming ning kekang balayan, kabang parangalan ming kasakitan at kamatayan ding kekang martir, San Andres Dunglac at ding kayabe na. Nung makananung ing Eukaristia, pigkaluban nong sikanan lalam ning pamaglupig, papanatilian na ke sanang tapat arapan ning sablang kaligaligan at kapagsubukan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu, iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ding banal mung martir, di San Andres Dunglac at ding kayabe na, tikyan ding alimbawa nang Kristo, a dinaun ding karelang bie para king kaligayan ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan, papasyag na ing kekang upaya saslag king kainan mi anting tau. Pipilinan mu ring maina at pasiknangan mu la king pamimpatutura keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ami ngang sasabi. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti ikongan at kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo a kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo a kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu, mantabe sa kapilan man kekayu. Ipakit ta ngeni ing pamisanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang mamunga ya kekami iting Eukaristia, ding kalam a tinggap mi keka kaniting kapiestan ding kekang martir, nuan a i Andres Dunglac at ding kayabe na, ipagdala ra ke sanang kaligtasan at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo.